Imeddukal, wid d-iqqimen yid-neɣ, timeddukal, nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen di yal amkan, di yal tamurt, di yal amḍiq, di yal axxam, anda i d aɣ-d-tettwalim, i d-teqqimem yid-neɣ. Nekni d lferḥ d ameqqran fell-aneɣ i wakken ad neqqim yid-wen, i wakken ad neglu s lxir d rrbeḥ i tudert-nwen, i mkul win i d aɣ-d-isellan. Ihi, yenna umedyaz deg wawal-is: "Tayri yeččuren ul-iw ur tessin lekdeb, tayri zedɣen tarwiḥt-iw zeddiget am ddheb, tayri n ugellid-iw di tfekka-w tlehheb." Tayri n ugellid-iw, ay atmaten, di tfekka-w tlehheb, tlehheb am tmes. Times tessraɣ ayen ur nelhi ara. Ma yeɛreḍ yiwen ad yefres iger neɣ ad yekkes akkagi ayen ur nelhi ara, ad t-yesserɣ awakken ur d-yettɣimi deg-s kra. Ara d-yeqqimen, ara d-yeǧǧ kan, ad d-yeǧǧ d ayen yelhan, d ayen akken yuḥwaǧ ufellaḥ i wakken, yeɛni, ara yessexdem yal ass. Ay atmaten, tayri n dayem d tayri n Sidi Ṛebbi, d tayri i d-yellan, i d-yusan ɣer tudert n wemdan sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ yellan d amceggeɛ n Sidi Ṛebbi. Ihi, inebgi-nneɣ n wass-agi, Dda Ɛebdennur, ad as-iniɣ azul fell-ak a Dda Ɛebdennur. Azul fell-ak a Karim. Azul merra i leḥbab i ɣ-d-isellen. Yeɛni, d lferḥ d ameqqran imi i tqebleḍ akkagi, tusiḍ-d ad d-temmeslayeḍ, yeɛni ad d-tcerkeḍ akka kra n tektiwin ɣef wayen yeɛnan lemtul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akka i yella lḥal, ad nini lɛezz ad yuɣal i Sidi Ṛebbi, s lferḥ d ameqqran, d ṣṣeḥ i d-ttuɣaleɣ akka dayem, akken ad nefreq, yeɛni, gar-aneɣ awal n lmaḥibba n Sidi Ṛebbi, d awal n lmaḥibba, twalaḍ? D awal d-yettarran lehna ɣer wulawen. Akka. Imeddukal, timeddukal, Dda Ɛebdennur d win yettwassnen aṭas, balak ahat ad d-tinim amek. Dda Ɛebdennur d win akken iwumi nesmeḥsis di ṛṛadyu awal n tudert. Monte Carlo, acḥal n yimdanen, acḥal n Yiqbayliyen i idewwiren akka di ṛṛadyu-nsen, dɣa sellen i yiwen n ṣṣut n teqbaylit i d-iḥekkun ɣef Linǧil, i d-iḥekkun ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Wagi d gma-tneɣ Ɛebdennur, atan ass-agi gar-awen. Ihi, ay atmaten, tzemrem ad aɣ-d-tarum, ad aɣ-d-tessiwlem s ttawil n tilifun, nekkni ad awen-d-nceggeɛ ayen tuḥwaǧem ɣef wayen yeɛnan Linǧil, ama s lluɣa n teqbaylit, s taɛrabt, s tefransist, neɣ ulamma s tegnizit, i win i tt-yebɣan. Nezmer daɣen ad awen-d-nceggeɛ asaru i d-iḥekkun ɣef zzman n Sidna Ɛisa Lmasiḥ s 16 n lluɣat. Nezmer daɣen ad awen-d-nceggeɛ DVD akkagi n lfilm nniḍen i d-yeffɣen akka d amaynut, yella s teqbaylit, s taɛrabt, s tefransist, taḥkayt neɣ amezruy n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi, ad d-uɣaleɣ arma d Dda Ɛebdennur, ass-agi ad nemmeslay, yeɛni, ɣef lemtel i d-yewwi Sidna Ɛisa, umi isemma lemtel n uqcic iḍaɛen. D wagi ara d-nawi, gma Karim, daɣen d lemtel yeččuren d lemɛani timeqqranin, d ayen akk i aɣ-yeɛnan, deg-s ara nissin udem yesɛa Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ, yeɛni d aḥeqqani, ad t-nissin amek yella, twalaḍ? Ad nissin daɣen amek i tella dderya n bnadem, dderya n umdan. Tzemreḍ a gma Kamal, balak, Karim, semmeḥ-iyi, ad ɣ-d-teɣreḍ deg wanda yura lemtel-agi. Luqa, ixef 15. Yiwen wergaz yesɛa sin warrac. Ameẓyan deg-sen yenna i baba-s: "A baba, efk-iyi-d amur i yi-d-iṣaḥen seg wayla-k." Dɣa baba-s yefka-yas amur-is. Ɛeddan kra n wussan, ameẓyan-nni yejmeɛ-d amur-is, yezzenz-it, iruḥ ɣer yiwet n tmurt ibeɛden. Dinna yewwi-t zzhu, yesruḥ akk ayen yesɛa. Mi iṣerref akk idrimen-is, yeɣli-d laẓ d ameqqran di tmurt-nni, ula d netta yelluẓ. Yufa lxedma ɣer yiwen n umezdaɣ n tmurt-nni, iceyyeɛ-it ad ikes taqeḍɛit n yilfan. Acḥal i imenna ad yečč ulamma d axerrub-nni i tetten yilfan, meɛna yiwen ur as-t-yefki. Yebda yettxemmim deg yiman-is, yeqqar: "Acḥal n yixeddamen yellan ɣer baba, ṛwan aɣrum, nekk yenɣa-yi laẓ dagi. Ad kkreɣ kan ad uɣaleɣ ɣer baba, ad s-iniɣ: A baba, ɛuṣaɣ Ṛebbi, rniɣ-k kečč. Ur uklaleɣ ara ad iliɣ d mmi-k, ḥseb-iyi am yiwen seg ixeddamen-ik. Dda Ɛebdennur, ad neḥbes dagini, nesla-d amek Sidna Ɛisa i d-yeḥka lemtel-agi n uqcic iḍaɛen. Yeɛni, yewɛer aṭas i ubabat ad d-yesɛu dderya, dɣa mmi-s ad iruḥ kan akka ad yessibɛed bla ssebba. Ad iruḥ anida iḍaɛ, yezmer lḥal d lmut, ur d-yettuɣal ara. Dagi tura lemtel-agi i aɣ-d-yewwi Sidna Ɛisa, mi yebda awal, yenna yiwen urgaz yesɛa sin warraw-is. Dagi ad nwali sin leṣnaf. Argaz-agi yettmettil, ma nɣer kamel lemtel-agi, ad naf argaz-agi yettmettil Sidi Ṛebbi. Ma nwali mmi-s-agi ameẓyan, d acu i s-yenna i Sidi Ṛebbi, i baba-s? Yenna-yas: "Efk-iyi-d lḥeqq-iw deg idrimen, ad ruḥeɣ." D tagi i d lefhama i yesɛa kul bnadem amednub. Iǧɛel yezmer ad yebɛed ɣef Sidi Ṛebbi, ad t-sellken yidrimen-is, ad tsellek tezmert-is. Iḥuss i yiman-is am wakken di lxiq i iɛac imi yella ɣur baba-s, yerna kul lxir yella. Meɛna yenna-yas: "Nekk zemreɣ ad ḍebbreɣ aqerruy-iw. Efk-iyi-d lḥeqq-iw akka ad ruḥeɣ ɣef yiman-iw." Acḥal ay tettɣurru akka ddunit. Yernu dagi acu ad nerr lbal-nneɣ? Mmi-s-agi ur yesɛi acemma. Yenna-yas: "Efk-iyi-d." Kulci deg ufus n baba-s i yella. Ilaq d baba-s ara s-d-ifken, yernu ilaq d netta ara irewlen ɣer baba-s. Ad iruḥ anda ara yebɛed ɣer baba-s, ad iḍebber aqerruy-is. Yewwi ayla n baba-s i wakken ad t-yesserf anda nniḍen. I wakken ad t-yesserf anda nniḍen. Ur yebɣi ara ad yili, ad yeqqim seddaw leɛnaya n win yettḥaraben fell-as. Yeɛni, aqcic-agi mi yeqsed ad iruḥ, yeṭṭef, yeɛni, yeqsed deg yiman-is akka ad iruḥ ad yessibɛed ɣef baba-s. Baba-s ɣas akken yejreḥ wul-is, ɣas akken ur yebɣi ara, yeǧǧa-t iruḥ. Yeǧǧa-t, d tagi i mi neqqar lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. Dagi i d-ibeggen Sidi Ṛebbi udem-is, d baba-tneɣ i yella, mačči d win i yebɣan ad aɣ-yerr d aklan, xas akken d arraw-is ay nella, meɛna yebɣa ad nesɛu tilelli, axaṭer s lmaḥibba i aɣ-yettwali, s lmaḥibba i aɣ-yesɛa. Yenna-yas: "Ruḥ a mmi, imi tebɣiḍ." Mačči d Ṛebbi n bessif. Lextyar n umdan. Lextyar n umdan, dagi, s wudem-agi n temɛayt-agi, lemtel-agi, yessefhem-aɣ-d Sidna Ɛisa udem n Sidi Ṛebbi yellan d baba-tneɣ. Meɛna aṭas i yellan akka am mmi-s-agi iḍaɛen. Bɣan ad ḍebbren aqerru-nsen weḥd-sen. Ma nwali Sidi Ṛebbi, leɛmer i aɣ-d-ixliq, ur d-ixliq ara lɛibad akken ad ḍebbren iqerray-nsen weḥd-sen. Yeẓra lweḥc n ddunit ur zmiren ara. Acḥal i nettwali yessebleɛ-it, yečča-t lweḥc n ddunit. Imi beɛden ɣef baba-tsen Sidi Ṛebbi. Yella daɣen ayen nezmer ad d-nefhem deg wayen akka i d-nesla di lemtel-agi n uqcic-agi iruḥen, d akken baba-s, ad d-iniɣ, ur t-iqqin ara, ur t-iṭṭif ara, i wakken ur yettruḥ ara. Dagi nezmer ad d-nini d ayen ay t-inefɛen. Akken ad iwali acḥal yeswa baba-s, acḥal teswa ddunit mi tettkellix fell-as. Ad ijerreb. Ad ijerreb. Ad ijerreb ma ttselliken yidrimen. Voilà. Asmi iruḥ yewwi idrimen, yewwi aṭas n yidrimen, ma beṣṣeḥ idrimen-nni-ines uɣalen-as d tafexxet i yeɣli, uɣalen-as d tasraft i yeɣli. Yessarem ad yečč axerrub, ur t-yufi ara. Yuɣal armi yessarem ad yečč axerrub, ur t-yufi ara. Voilà. Axerrub. Yella ɣur baba-s di lɛezz d lḥerma, akken i s-yehwa, yuɣal almi ilaq-as ad ikes ilfan. Yeɛni dagi, Sidna Ɛisa yessken-aɣ-d udem n ddunit d acu-t. A win ara yetteklen fell-as. A win ara yeffɣen deg uxxam n baba-s Sidi Ṛebbi. Nezmer ad nini axxam n baba Ṛebbi ass-agi nekni d timezgida anda i ɣ-isdukkel s lmaḥibba n mmi-s Sidna Ɛisa. Yeɛni, timezgida d tawacult n imasiḥiyen, agdud n Sidi Ṛebbi. Agdud n Sidi Ṛebbi. Nwala d akken leḥmala, a Dda Ɛebdennur, neɣ tayri n tidet, d tin i d-tettabaɛ tlelli. Ma ulac tilelli, ulac leḥmala. Ulac leḥmala. La liberté. Ma ulac tilelli, yettsemma d tikelwa i yellan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anda leḥmala? Ulac leḥmala. Voilà. Yeɛni, ma yili yeqqen-ik yiwen, wa k-yini ḥemmleɣ-k. Iḥemmel ara. Voilà, dagi nwala amek baba-s yefka-yas tilelli. Ad neddem kan akka lemtel. Lemmer baba-s-agi tura d aweɛran, ad d-iniɣ, ad s-yini xaṭi, ur tettruḥuḍ ara, ilaq ad teqqimeḍ da, ad t-yeqqen bac ur ireggel ara, ad d-nini s tuffra. Ɣas mmi-s-nni ad yeqqim akka s lǧetta-ines, lameɛna ul-is ulac-it. Ul-is ur yeqqim ara din. Akka. Ad naf d akken Sidi Ṛebbi yettnadi ul n umdan. D ul n umdan i yettnadi. Voilà. Tenniḍ-d zgelli, tezwareḍ akka deg wawal, ɣef wayen yeɛnan tarwa n Sidi Ṛebbi. Tenniḍ-d, am akka yella di lemtel-agi, mmi-s akked baba-s, yeɛni baba-s-nni yettmettil Sidi Ṛebbi, mmi-s yettmettil-aɣ nekni s yimdanen. Yeɛni llan wid i d-iqqaren akkagi, amek nekni d tarwa n Sidi Ṛebbi? Amek Sidi Ṛebbi yesɛa arraw-is? Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-a? Acu ad d-iniɣ ɣef annect-a? Sidi Ṛebbi yezmer i yiman-is, ur yeḥwaǧ ula yiwen. Netta i ixelqen lber, lebḥur, igenwan d lqaɛa, ur yeḥwaǧ ula yiwen. Meɛna lmaḥibba-s, axaṭer Sidi Ṛebbi awal-is yenna-d Ṛebbi d lmaḥibba. Yebɣa ad yexleq leḥwayeǧ. Voilà. S lmaḥibba i s-yexleq lɛebd. S lmaḥibba i s-yexleq kra yellan. S lmaḥibba i s-yebɣa ad yexdem tafamilt n Sidi Ṛebbi. Ur yebɣi ara ad yeqqim weḥd-s am lweḥc. Yebɣa ad yesɛu arraw-is, ara t-yissinen d baba-tsen, netta yeḥseb-it, netta ten-yeḥseb d arraw-is. Yeḥseb-iten d arraw-is. Amezwaru d Sidna Ɛisa i d-yefka d lemtel. Walit, wagi d mmi, as-d ɣur kunwi ɣur-s, ad tilim d arraw-iw. S yis ay nefhem Sidi Ṛebbi d acu-t, mačči d lweḥc igenni. D Sidna Ɛisa i d ameqqran n twacult. I d ameqqran n twacult. D netta i d lemtel, yeɛni, i yextar Sidi Ṛebbi. Imi, ay atmaten, Sidna Ɛisa ibeggen-d leḥmala, tayri n Sidi Ṛebbi i umdan, win yebɣan ad tt-yidir, ad tt-ijerreb. Am akka ijerreb uqcic-agi iḍaɛen, iruḥ ijerreb d acu i s-d-fkan idrimen-is, acu i s-d-tefka ssɛaya-ines. Ihi, kunwi daɣenni tzemrem ad tjerrbem d acu i yezmer ad wen-d-yawi liman s Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeddren, i nettraǧu ad yuɣal ɣer zdat. Ihi, ay atmaten, tzemrem ad aɣ-d-tarum i wakken nekni ad awen-d-nceggeɛ awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, awal n Linǧil, s teqbaylit, s taɛrabt d tefransist. Daɣenni, amezruy n Sidna Ɛisa s DVD akka, am akken t-id-teḥka Meryem Tamagdalit, neɣ d win yuran, yettwaxedmen akka s 16 n lluɣat. Ihi, ad awen-d-nini kan, ad ken-neǧǧ di lehna d lxir, akk d ccna-agi n teqbaylit i d-iteddun. Ar tikkelt nniḍen, bqaw ɛla xir. Dayen tugdi tekfa, neẓẓa-yas tilisa, amkan-is yeddem-d wayeḍ. Ɣas iɣumm-aɣ usigna, acemma ur t-nwala, asirem ɣur-s ad t-naweḍ. Dayen tugdi tekfa, neẓẓa-yas tilisa, amkan-is yeddem-d wayeḍ. Ɣas iɣumm-aɣ usigna, acemma ur t-nwala, asirem ɣur-s ad t-naweḍ. Tamuɣli-nneɣ tilisa, mačči deg wayen ɣ-d-izzin. Dir merra, kfan fell-aɣ tinisin. Tamuɣli-nneɣ di Ɛisa, mačči deg wayen ɣ-d-izzin. S teflest ad nidir merra, kfan fell-aɣ tinisin. Tudert fell-as i tebna, lsas-is iṣeḥḥa, ur nugad i d-itteddu. Asirem deg-s yezga, ar ɣur-s i neẓḍa, ulac win ara ɣ-yebḍun. Tudert fell-as i tebna, lsas-is iṣeḥḥa, ur nugad i d-itteddu. Asirem deg-s yezga, ar ɣur-s i neẓḍa, ulac win ara ɣ-yebḍun. Tamuɣli-nneɣ di Ɛisa, mačči deg wayen ɣ-d-izzin. S teflest ad nidir merra, kfan fell-aɣ tinisin. Tamuɣli-nneɣ di Ɛisa, mačči deg wayen ɣ-d-izzin. S teflest ad nidir merra, kfan fell-aɣ tinisin. Dayen tugdi tekfa, neẓẓa-yas tilisa, amkan-is yeddem-it wayeḍ. Ɣas iɣumm-aɣ usigna, acemma ur t-nwala, asirem ɣur-s ad naweḍ. Dayen tugdi tekfa, neẓẓa-yas tilisa, amkan-is yeddem-it wayeḍ. Ɣas iɣumm-aɣ usigna, acemma ur t-nwala, asirem ɣur-s ad naweḍ. Tamuɣli-nneɣ di Ɛisa, mačči deg wayen ɣ-d-izzin. S teflest ad nidir merra, kfan fell-aɣ tinisin. Tamuɣli-nneɣ di Ɛisa, mačči deg wayen ɣ-d-izzin. S teflest ad nidir merra, kfan fell-aɣ tinisin. Tamuɣli-nneɣ di Ɛisa, mačči deg wayen ɣ-d-izzin. S teflest ad nidir merra, kfan fell-aɣ tinisin.